Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, nrug rua ib tsoom phooj ywg kws saib hab noog txhua tug. Ua tsaug mej lub sij hawm kws mej tig rov qab lug nrug kuv saib xuv xwm hab noog tej xuv xwm rua ntxiv moog lawm nyob tom ntej. Hnub no kuv zoo tsuj rov qab tshawb muab tej xuv xwm huv lub nplaj teb no coj tuaj tham pub rau peb sawv daws tau noog ua ke. Xuv xwm tshaj tawm tuaj hnub tim 14 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no qha has tas, noj Kaus Lim ntshai COVID-19 tsi kam txais tej kev pab sab nraud. Thawj pwm tsaav Kaus Lim Kim Jong Un tau hais tias txawm tias muaj kev puam tsuaj loj ntawm dlej nyab, noj Kaus Lim yuav tsi kam txais kev pab sab nraud vim ntshai tug kab mob Corona. Thawj pwm tsaav Kim tau hais cov lug no thaum lub rooj sib tham txog kev tswj hwm teb chaws, kev ncaj ncees thiab zej zog hnub tim 13 lub 8 hli yuav muab kev txhim kho tom qab dej nyab. Nwg tseem hais ntxiv hais tias yuav tsum tsi txhob saib tsi taug txuj kev tiv thaiv COVID-19. Ib tsoom nom tswv yuav tsum koom tes tiv thaiv tsi pub COVID-19 nkaag tau rua teb chaws Kaus Lim qaum teb. Tsi taag le ntawd, ntawm lub rooj sib tham no thawj pwm tsaav Kim Jong Un tau txav tswm sab kaw peb lub lim tiam hauv lub nroog Kaesong thiab ceeb tsam ib puag ncig ntawd. Qhov kev kaw no tau pib hnub 24 lub 7 hli tom qab noj Kaus Lim muaj ib tug neeg moog sauj Kaus Lim rov qab los tsev muaj khaub thuas zoo le kis tau tug kab mob. Kaus Lim qaum teb tshaj tawm tias txij le thaum muaj tug kab mob no, lub teb chaws Kaus Lim qaum teb tseem tsi tau muaj tug neeg twg kis tau kab mob Corona. Thawj pwm tsaav Kim Jong Un tau hais tias yuav tsum ua kev ntsuag lossis tiv thaiv COVID-19 tsi pub tug kab mob no nkaag tau los rau hauv noj Kaus Lim. Thaum raug kaw ntsoog le no, noj Kaus Lim tug thawj coj tau kom cov tub tswj ciam teb yuav tsum saib kuam tsuaj khov thiab hais kom cov neeg zej zog tsi txhob txais tej kev pab sab nraud. Txawm yog muaj kev txom nyem los ntawm nag loj heev lub lim tiam taag los lawm, tag nrho 39,296 hectaj ntawm cov liaj teb hauv noj Kaus Lim tau raug puag tsuaj los ntawm dej nyab. Muaj 16,698 lub tsev pej xeem thiab nrog rau 630 lub tsev tseem hwv thoob plawg teb chaws Kaus Lim tau raug dej nyab lossis tshuav tshem. Ib qhov ntxiv, ntau txoj kev, ntau tug choj puag tsuaj thiab ntau txoj kev tsheb ciav hlau kuj raug puag ntsoog lawm. Hais txog cov teeb meem ntawm cov tub lig hauj lwm, lub rooj sib tham, yawm Mister Kim Do Hu, tug thawj coj saib xyuas nyiaj txag ntawm Kaus Lim qaum teb kuj raug tsa los ua tug thawj fwm tsaav teb chaws tshiab. Yawg Ri Bi Yong Co uas yog tug saib xyuas noj Kaus Lim tej kev tsim nuclear thiab mos txwv tsiam phom kuj tau raug xaiv los ua tug pab ntawm sab politic rau lub teb chaws Kaus Lim tam sim no lawm. Tsab xov xwm txuas ntxiv kuj tshwm tawm tuaj hnub tim 14 lub 8 hli ntuj, thawj pwm tsaav Trump xav hais lug kiag rau tim UN. Tsoom fwv Amelikas tug thawj coj kaav teb chaws Donald Trump tau hais tias nwg tuaj yeem moog nyeem cov lug rau lub tuam rooj sab laj loj rau ntawm UN, txawm tias cov thawj coj hauv ntiaj teb tuaj tsi tau vim tug kab mob COVID-19 los. Thawj pwm tsaav Donald Trump hais tias kuv tab tom xav txog yuav moog ncaj qha rau UN nyeem lug rau lub tuam rooj sab laj loj zaum no. New York Post tau hais tias Trump tau hais li no ntawm lub rooj sab laj tom tsev dawb thaum lub 8 hli hnub tim 13. Thawj pwm tsaav Trump xav hais tias nwg tsim nyog yog tias peb tuaj yeem ua tau, kuv yuav tsum hais lug ncaj qha rau lub tuam rooj sab laj ntawd. Thawj pwm tsaav teb chaws Amelikas ntseeg hais tias qhov kev tshwm sim zoo li no yuav sawv cev rau Amelikas, thiab nwg xav hais tias nwg tau lub luag hauj lwm yuav tsum muaj ntsej muag nyob rau tim UN. Lub tuam rooj sab laj loj no yog qhov kev tswj hwm kev sib tw loj tshaj hauv ntiaj teb nrog ntau pua lub rooj sib tham rau teb chaws Amelikas. Lub tuam rooj sab laj no tsi tau muaj ib zaug yuav hloov pauv suav txij li xyoo 1945 los txog niaj hnub nim no. Tsuas raug ncua ob zaug, zaum ib yog lub 9 hli hnub tim 11 xyoo 2001, cov neeg phem tau tua teb chaws Amelikas ob lub tsev siab, thiab ib zaug yog xyoo 1964 vim muaj teeb meem txog nyiaj txiag. Lub ntsiab tseem ceeb ntawm lub tuam rooj sib tham yuav los tom ntej no yuav pib txij li lub 9 hli hnub tim 21 moog txog hnub tim 29, thaum cov thawj coj hauv ntiaj teb tuaj koj hais lus. Lub hli tag los, Re A Ri E Be Ya, tus thawj coj lub tuam tsooj sab laj ntawm UN tau hais tias cov teb chaws sab nraud tuaj yeem xa lawv cov video hais lus mus rau UN hloov qhov chaw mus rau New York, USA koom lub rooj sib tham xyoo no. Raws li lub koom haum Reuters tshaj tawm, 193 tug tswv cuab ntawm lub tuam tsooj sib tham tau pom zoo nrog kev xa lawv cov video hais lus ntawm cov thawj tswj kav teb chaws sab nraud tuaj rau UN tso tawm. Tsis has cov chaw ua hauj lwm nyob ib ncig ntawm UN kuj muab hloov rau kev sib tham dhau online, txhawm kom txhob muaj neeg mus rau ntawm UN lub tsev kom muaj kev ruaj khov sib kis mob. Tsis tas li ntawd, kev sab laj lub 8 hli hnub tim 13, thawj pwm tsav Donald Trump tau hais tias nws cov lus tseem ceeb heev thiab xav kom UN qhib lub rooj sib tham tshwj xeeb rau nws hais lus tawm ncaj qha rau sawv daws. Hnub tim 14 lub 8 hli, Russia lub vaccine tuaj yeem tiv thaiv COVID-19 tsawg tshaj yog ob xyoos. Russia lub koom haum tsim tshuaj tiv thaiv tau tshaj tawm tias ib koob tshuaj Sputnik V COVID-19 tuaj yeem tiv thaiv tus neeg tshaj ob xyoos. Lub koom haum xov xwm Reuters tau hais txog Alexander, tus thawj coj ntawm lub koom haum kev tshawb fawb Gamaleya, tau hais tias cov tshuaj tiv thaiv yuav tsis hloov pauv mus tsawg tshaj ob xyoos. Thaum hnub tim 11 lub 8 hli, thawj pwm tsav Vladimir Putin tau tshaj tawm tias koom haum saib xyuas kev noj qab haus huv ntawm teb chaws Russia tau tso cai rau cov vaccine COVID-19 hu Sputnik V nrog cov kws tshawb fawb hauv tuam txhab Gamaleya thiab Russia pab tsoom fwv Ministry of Defense tau pom zoo. Thawj pwm tsav Putin hais tias qhov kev tshawb txim vaccine yog ib kauj ruam tseem ceeb heev rau lub ntiaj teb tam sim no. Cov tub tshawb fawb pom hais tias Sputnik V muaj kev nyab xeeb thiab muaj txaj ntsim zoo rau kev tiv thaiv COVID-19. Cov tshuaj tiv thaiv tau raug sim hnub tim 18 lub 6 hli rua 38 tus neeg lawm. Thawj pab neeg tau sim twb dhau ua kev tshawb fawb kuaj xyuas zoo rua hnub tim 15 lub 7 hli dhau los, thiab pab pawg sim thib ob twb pib lub 7 hli hnub tim 20 dhau los lawm thiab. Raws li Lavxias lub koom haum saib kev noj qab haus huv qhia paub, txhua tus neeg uas txav tsim sab los sim tus tshuaj vaccine puav leej tsis ntsib kev phom sij nyav tom qab tshaj tshuaj tiv thaiv. Qhov kev hloov thoob ntiaj teb ntawm COVID-19, lub sij hawm no cov xwm txheej kis mob hauv ntiaj teb no tseem muaj cov nyom nrog tus lej ntawm cov kis mob tshiab nce siab tsis tu ncua nyob hauv cov chaw kub. Raws li kev txheeb cais ntawm government lub website, 6 moos sawv ntxov lub 8 hli hnub tim 14 thoob ntiaj teb muaj ntau dlua 21 lab tug tib neeg kis mob COVID-19. Cov neeg uas tuag yog ntau dlua 752 txhiab tus neeg. Tus nab npawb ntawm cov neeg kis mob tshiab hauv teb chaws India tau nce ua qeb thib peb hauv ntiaj teb no. 24 teev dhau los muaj 64,142 tus neeg kis mob. Xam tag nrho cov neeg mob hauv teb chaws India yog 2,459,613 tus. Cov neeg uas tau tag lub neej tsuj sa txhua ib hnub yog 1006 tus. Xam tag nrho cov neeg tag lub neej txoj sia huv tib si muaj txog 48,144 tus neeg. Lub teb chaws kis mob loj tshaj plaws hauv ntiaj teb thib ob kuj pom muaj neeg mob tshiab coob ntxiv txog 54,402 tus. Cov neeg tuag thaum lub 8 hli hnub tim 13 muaj li 1200 leej. Tam sim no tag nrho cov neeg kis mob hauv teb chaws Brazil yog 3,224,876 leej. Cov neeg tuag yog 105,463 leej. Teb chaws Amelikas yog lub teb chaws kis tau COVID-19 ntau tshaj plaws hauv ntiaj teb no, muaj cov kis mob tshiab yog 53,380 leej thiab 1206 leej neeg tuag hauv 24 teev dhau los. Tam sim no tag nrho cov neeg mob hauv teb chaws Amelikas yog 5 lab 413,682 leej. Cov tau tag lub neej tsuj sa yog 170,337 leej. Xam txij thaum pib lus txug txua tam sim no, thawj pwm tsav Donald Trump tau hais tias tsoom fwv yuav muab 122 daim ntaub npog qhov ncauj rau cov tsev kawm ntawv thoob plaws teb chaws Amelikas. Thawj pwm tsav Donald Trump hais kom cov xeev cia li kom cov tub kawm ntawv rov qab moog kawm ntawv. Tsoom fwv Amelikas lub chaw tiv thaiv kab mob hais tias cov me nyuam yaus kis COVID-19 tsis muaj txos mob yuav hnyav. Nyob hauv cov teb chaws Axias yav qab teb, teb chaws Philippines yog lub teb chaws uas muaj cov neeg mob coob tshaj plaws. Nyob rau hauv thaj av ntawd yog 147,526 leej, nce 4,000 leej ob tug neeg mob nyob rau lub 8 hli hnub tim 13. Yog li ntawd cov neeg tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv teb chaws Philippines yog 2,426 leej, qis dua Indonesia. Philippines yog lub teb chaws kis mob coob thib ob hauv thaj av Axias ntawd. Raws li kev txheeb cai ntawm government, tag nrho cov neeg kis mob ntawm Indonesia yog 132,816 leej. Cov tag lub neej txoj sia yog 5,968 leej. Xov xwm tshaj tawm hnub tim 13 lub 8 hli hais tias muaj ntau thaj chaw hauv teb chaws Suav rov muaj nag loj, Suav rov tau ceeb toom dej nyab. Cov tub ceev xwm hauv ntau lub xeev ntawm tawm lug ceeb toom dej nyab vim rov muaj nag loj hlob heev. Lub koom haum xov xwm Xinhua News tau tshaj tawm hais tias cov thawj coj tau ceeb toom txog qhov nag loj hlob heev hauv ceeb tsaam pej ceeb taij ceev Hebei thaum lub 8 hli hnub tim 12, 13 pas Hebei lub chaw saib xyuas dej cov tub lig dej num tau ceeb toom yuav muaj dej nyab hnub tom ntej. Lub nroog Hada ntawm lub xeev Hebei nag tau los loj tau txais ntau tshaj 100 hli dej, 100 hli dej hauv ob peb xuab moos ntawm lub 8 hli hnub tim 12. Qee lub nroog huv Kuv Tsaub muaj dej nag sib xws, ua rau cov tub saib xyuas cwj dej nyab hauv zej zog tau ceeb toom qhia rau niam txiv pej xeem nyob hauv tsev kom ceev faj thiab kom muaj kev nyab xeeb. Cov tub ceev xwm tswj hwm hauv nroog tau ua hauj lwm npaj rau thaum muaj xwm tsheej ceev xa tej tub peeb zeej kho tej qhov xau dej kom dej nag tsis txhob los nyab tej kev mus los. Los nag hlob heev tsoo ntau lub nroog hauv xeev Hebei nrog xeev Siv Caij Yuav thiab xeev Xeev Taij. Hauv nroog pej ceeb cov tub ceev xwm tau ceeb toom niam txiv pej xeem kom tso tseg kev ua si sab nraud thiab kom cov chaw ua hauj lwm yuav tau ntseg hauj lwm txij lub 8 hli hnub tim 12 moog kom txog thaum rov muaj huab cua zoo. Yawg Yu Bo, tus thawj coj ntawm pej ceeb saib xyuas huab cua dej nag tau hais rau cov tub muab xov xwm tias pej ceeb yuav tau txais dej nag li ntawm 50 hli dej hauv cov nroog thiab ntau dua li 200 hli dej nyob rau yav qaum teb thiab thaj chaw tsoob siab sab hnub poob. Nyob rau ntawm xeev Sib Tsuab sab qab teb ntuj kuj los nag hlob heev, muaj ntau txhiab tus neeg tau raug tshem tawm, ntau lub tsev tau raug puas tsuaj thiab ntau txoj kev tau pob puas tag. Xws li Xinhua News hais, muaj nag los tsis tu ncua txij li yav tsaus ntuj hnub tim 10 lub 8 hli. Hauv lub xeev no tau muaj rau tus neeg tuag thiab muaj tsib tug neeg tau ploj mus. Muaj txog 100 leej xya txheeb tus neeg tau ntsib kev txom nyem, muaj 14 tug nam dlej loj tau puv ua nta yeeg. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa ntsug rua ib tsoom phooj ywg, tej kws tau has taag lug no yog tej xuv xwm kws tshwm muaj rua nub no. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv tham tso tseg li no, nub tom ntej yog tshawb tau li cas mam rov qaab coj tuaj tham pub rua peb sawv daws tau noog moog ntxiv lawm yav tom ntej. Thaum xaus no vam tias sawv daws yuav ntsib kev noj qaab nyob zoo, mam sib ntsib dua.